Boed i chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd â'r holl saint. Beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, i fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly dygir chi i gyflawnder hyd at holl gyflawnder Duw. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well, na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni. Iddo ef y bwrgogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythoedd. Amen. Ac yna geiriau Ben Davies a ysgrifennwyd ar gyfer plant, dwi'n meddwl. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef. Cariad mwyar byd, cariad mwyar nef. Gobaith plant pob oes, gobaith dynol ryw. Gobaith dair a nef ydyw cariad Duw. Bysol y gariad Duw at y gwael a'r gwan. Dilyn cariad Duw nelom ym mhob man. Molwn gariad Duw ar bob cam o'r daith. Canu iddo ef fydd yn hyfryd waith. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd dan gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r de enw. Deled y deyrnas, gwneler y de wyllus, megis yn y nedd, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bore da gyfeillion, croeso i'r Oedfa, a dyma chi'r coeddiadau am yr wythnos yma. Croeso arbennig hefyd i'r Parchedig Dyfrig Rhys. Ni bob amser yn hapus iawn i weld e'n ôl gyda ni. Croeso mawr Dyfrig. Sul nesaf, Oedfaon fel arfer, ac yng ngofal y Parchedig Robin Samuel. Rhybydd o flaen llaw, Sul y 10 o Awst, Oedfa undebol ym Mharc Bryn Garw, a fi'n deall fan yna rhyw bath o bicnic yn mynd i gael ei drefnu hefyd. A hwnna am 9:10 yn y bore, a o dan ofal y Parchedig Dylan. Nawr, cyn i ni dderbyn yr offrwm, mae Richard eisiau dweud gair bach wrthoch chi, a wedyn, ar ôl i Richard orffen, ni'n ni dderbyn y casgliad. Diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch yn fawr Airwell. Just i ddweud, mae gennym ni mis hanes Ogwr am y trydydd tro, trwy mis Medi. Mae llawer mwy o sgwrsiau yn y Gymraeg hefyd eleni, a fel rhan o'r mis, dyn ni'n cael ein trydydd arddangosfa hefyd, gan ddallu Iolo, Morganwg, ddoe a heddiw, gan edrych ar dylanwad Iolo heddiw. Ac bydd yr arddangosfa ar y 4 ar 15 mis Medi, efo siop 100,000 ac ymlaen, a bydd y diwrnod yn arbennig. A dwi bwriadu edrych am help efo'r lluniaeth os da chi'n fodlon unwaith eto. Ond hefyd, trwy yr ail hanner o fis Medi, bydd arddangosfa arbennig yma efo David Robinson, a mae'n hyfryd i weld David yma heddiw, fel rhan o'r cyfundeb
7 mis Medi, a bydd yr arddangosfa yma hefyd. Ac mae'n dda, ar y diwrnod, y 4 ar 15, mae capeli trwy Pen-y-bont ar agor. A'r bwriad yw i agor y capel yma i groesawu pobl hefyd, ac mae'n bosib bydd pobl yn medru gweld tu mewn y capel sydd ddim wedi bod yma o flaen. A felly mae rhaglenni ar y byrddau dros coffi hefyd. A rwan y casgliad. Arglwydd da yn y bwys gyhoeddwyd i ydw munud nawr ar hoffwn i chi. I'r gyflwyno nawr ac yn fynediad o'n dymuniad yn ddechreuad yn wir. Bydd y gael ei achos yn eithaf fi gydol dyddiau. Yn Iesu Grist ac yn fwy. Diolch yn fawr iawn i Eirwel am fod yn i'ch croeso chi y bore yma. Mae'n dda calon cael bod gyda chi eto yn addoli ac yn cael y fraint o arwain y bore yma. Diolch yn fawr iawn. A diolch i Berwyn hefyd am gadarnhau gweddi Ben Davies gyda'r gerddoriaeth hwnna nawr adeg y casglu. Yr hyn i ni am sylwi arno fe, gobeithio beth bynnag yn cwrdd y bore yma yw y cymal yna sydd yn dod yn yr ysgrythur yn enwedig yn y gwynfydau, na fi di dweud beth yw'r thema, gwynfyd, gwynfyd. Meddai Beibl.net y mae yr un sydd yn dlawd yn yr ysbryd ac yn y blaen wedi i fendithio yn fawr. Y syniad o fendith, o wynfyd. Ac mae hynny'n cael ei daro eto gyda Ben Davies yn emyn 33. 33 yw'r rif yr emyn cynta. Rhod y fendith. Ysbryd glân yma yr awron. Dyrodi y bedydd tân yn ein calon. Llanw ein heneidie ni a sancteiddrwydd, gwna ni'n eiddo llwyr i ti. Dyna'r arglwydd. 33. Wel, ni'n troi yn y lle cyntaf i lyfr y salmau, ac i'r salm gyntaf, sydd yn cychwyn gyda'r cymal i ni am gydion o ddefe nawr yn y cwrdd, gwyn i fyd, y sawl nad yw'n dilyn cyngor y drygionis, nac yn ymdroi hyd ffordd pechaduried nac yn eistedd yn sedd gwatwarwyr. Ond,
sy'n cael ei hyfrydwch yng nghyfraith yr arglwydd ac yn myfyrio yn ei gyfraith ef ddydd a nos. Y mae fel pren wedi ei blannu wrth ffrydiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn gwywo. Beth bynnag a wna fel wydda, nid felly y bydd y drygiones, ond fel is yn cael ei yrru gan wynt. Am hynny, ni saif y drygiones yn y farn, na phechaduried yng nghynnu lleidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn, ond y mae ffordd y drygiones yn darfod. Ac yna i ni'n troi i'r bregaeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu y terfaoedd aeth i fyny i'r mynydd, ac wedi iddo eistedd lawr, daeth i ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanner chael dysgu fel hyn. Gwyn i byd yr rhai sy'n glodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn i byd yr rhai sy'n galaru oherwydd cant hwy ei cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder oherwydd cant hwy i digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur i calon oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr oherwydd cant hwy i galw'n feibion Duw. Gwyn i byd yr rhai ludiwyd yn achos cyfiawnder oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaradwyddo a cherlyd, ac yn dweud pob mas o ddrygair celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly, yn wir, yr erludiodd pobl y proffwydi oedd o'ch blaen chi. Wel, wy'n siŵr bod ni'n ddiolchgar iawn bod ni wedi cael gwrando dwy adran gwbl gyfarwydd ar yn cof ni siŵr o fod, ond braf iawn cael ei gwrando dan gilydd o'r newydd y bore yma. I Dduw bod diolch am yr ysgrythyr a'i neges. Eifion Wyn sy'n mynd i'n harwen i nawr mewn emyn tra chyfarwydd eto. 164. Un fendith dy rwym. Ni cheisiaf ddim ond hynny, cael gras i'th garu di tra bwy, cael mwy o ras i'th garu. 164.
Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ein diwantad nefol, i ni'n dod ger dy frondi yn awr fel pobl yn ymwybodol iawn i bod nhw wedi i bendisio'n fawr. Ac i ni'n ymwybodol yn awr o ein diwantad yn bod ni'n dod ger dy frond i ddiw'r bendision. Fel ni wyt ti wedi cael dy adnabod eriod. Dy bobl ar hyd y cenedlaethau wedi bod yn ymwybodol iawn o's haelioni di, a syddaioni, a sgariad di ben draw. A hynny yn peri bywyd da, bywyd o lawenydd, bywyd o lawnder, bywyd oedd yn fywyd yn wir. Ac yn un fwriadol iawn y bore mae arglwydd wedi gofyn i ti'n bendithio ni mewn modd arbennig yn yr oedfa hon ag un fendith. Un fendith yn arbennig. Y fendith honno gael yn galluogi ysgaru di tra byddwn ni. Dy garu di yn carod nynne mor fawr. Dy garu di o ddew, dy garu di yng ngweddi tra bwyf byw, dy garu di. Ac wrth i ni ddyhau arglwydd am gael gras i sgaru di yn un ymwybodol iawn fod hynny, yn yn cydio ni yn syth neu'n yn harwain ni'n syth, neu yn gosod arnom ni reidrwydd yn syth i garu eraill ac i garu dy eiddo. Ac i ni gydnabod yn onest ac yn agored ger dy frondi y bore mae arglwydd yn bod ni'n cael hyn yn anodd ar y degau. Wrth gwrs yn bod ni'n caru'r bobl hynny sydd yn caru ni. Wrth gwrs fod yn cariad ni'n weithredol lle ni'n gweld bargen dda. Ond nid gofyn i ni garu ar math yna o gariad wyt ti ar wyt ti'n yn gofyn i ni garu fel y carodd Iesu ni. A da gen ni'n gofio i orchymyn y bore yma, dyma fy ngorchymyn i chwi, carwch eich gilydd fel y cerais i chi. Gyn ni diolch i ti yn bod ni wedi gweld yn ei fywyd gariad at Elin. Cariad at yr esgymyn, cariad at yr anghariadus, cariad at yr anghennus, cariad at y tlawd, at yr afiach. At y bobl hynny y mae'n byd ni yn ystyried nhw yn faich ofer dianghenraid. Ac mae'n ofid calon gennym ni arglwydd yn bod ni eto'r bore yma ddiwetha. Wedi clywed yr alwad honno'n alwad gyson y dwswn hwn. Am esgeiluso'r clodion. Am gefni ar yr anghennus. Am ochel a chagarhau daw ar yn gofyn. O nefol dad,
dy gariad di sydd wedi disgyn cariad ni. Ac ni'n gofyn i ti bore yma Arglwydd i sicrhau nad y'n ni'n anghofio'r wers honno. Mewn byd o hunanoldeb a thrychwant, mewn byd a chymynt o wasgfa ar hunan, bydde di'n uned y bobl di, dy eglwys, bobl dda'r byd, bobl ffydd y byd, bod yn uchel i croch o blaid cyfiawnder, a thegwch, a chwarae teg. Bydde di ni gael gras i'th garu di ein dew, a chael gras i garu'n gilydd. Arglwydd o dan dy fendith di par yn unne fod fel pren wedi blannu ar lan afonydd dyfroedd. Yn bwrw i wraidd yn ddwfn ac yn llydan. Yn tyfu ac yn ffrwytho. Bydde'r ffrwythau yr efengil a'i bywyd hi yn lluosog arnom ni yw'n gweddi. Arglwydd i ni'n dymuno arna ti i arddel yr oedfa hon i holl ddiffygion, yr hyn sydd yn bwysig i ni yw dy fod ti yma, yn perfeithio dy nerthyn a thrwy'n gwendid ni, ac yn defnyddio hyd yn oed yn hoffrwm ninnau yn gyfrwng gogoniant ac yn hydedd i dy enw. Cofio Arglwydd am yr eglwys hon, am eglwysu'r wlad a'r byd, ond cofio am yn heglwys ni, cofio am bawb, o'n plith ni Arglwydd sydd mewn angen, sydd mewn eisiau, sydd mewn sefyllfaoedd digon dryslyd a phenblethus ar y degau. Cofio amdanom ni Arglwydd yn yn gwasanaeth i Iesu Grist, ac yn cenhadaeth ac yn tystiolaeth yn y dre a'r gymunedau hyn. Cofio Arglwydd am y byd ni yn ei bôn, a'i los, a'i ddolir, a'i ing, a'i bryder. Arglwydd, helpa ni i adnabod y gwir. Helpa ni i ridillo yr hyn a glew ni ac a welw ni, fel y bydd y man is yn mynd gyda'r gwynt, a'r hyn sydd yn fara ac yn fwyd, yn sefyll yn faith i'n heneidiau ac yn rym yn bywydau. Yn Iesu Grist, ni'n gofyn hyn i gyd, yn yr hwn yma i ni drigaredd a thosturi, digonol ar gyfer yn holl eisiau. Clew ni yn ei enw. Amen. Yr emen yw 109. 109. Ti deyrn y bydysawd ar lunydd y wawr, yr heolwr pelydrau amserwr bob awr, ffynhonnell pob ynni a bwyd i barha tydi hyfeddod, a'n ceraist fel tad. 109.
Mae'n siŵr eich bod chi wedi clywed fi'n cyfeirio droion erbyn hyn at y gwron wy'n i gymryd e'n fentor i fi mewn defosiwn dyddiol, sef yr offeiriad pabyddol y Franciscan o New Mexico, Richard Rohr. Mae gyda fe wefan fe a'r cwmni mae wedi sefydlu. Centre for Action and Contemplation, CAC, yw y wefan. Os fydd gyda chi funed yn sbar rhywbryd, wy'n siŵr gelech chi faith fel mae pawb bydden ni'n meddwl sydd yn cyffwrdd ag unrhyw waith o eiddo'r yn ei gael. Ac yn ystod y mis diwetha, mae yna gyfres wedi bod gyda fe ar wynfyd ac ar y gwynfydau. A mae hynny nath danio, dweud y gwir, y myfyrdod hwn a sawl myfyrdod arall sydd wedi deillio o'i astudiaethau fe. Gwyn ei byd. Pobl wynfydedig yw pobl yn ôl Bible.net sydd wedi ei bendithio yn fawr. O mor llawen, meddai rai o'r cyfieithiadau Saesneg. Siaradwr newydd i ni'n galw dysgwyr Cymraeg nawr, yn fe. Ac mae yna ddysgwyr, wi ddim yn gwybod beth mae Richard a Felicity a David yn mynd i ddweithio ni bore yma, ond mae yna ddysgwyr, mae yna siaradwr newydd Cymraeg wedi holi fi a dweud, mae hwnna'n idiom od yn diw i gwyn ei byd. O blegyd ydy, mae'r defnydd o gwyn, mae gwyn yn edrych yn syn na i fan hyn. Ond di hwnna, allai hwnna fod yn non-PC yn gallu fe. Ond na emyn, o'n i'n hoff iawn ohono fe pan o'n i'n weinidog da'r bedyddwyr ac yn canu o law lyfr moliant yn y dyddiau cyn caneuon ffydd. Emyn y weid o Penllyn, mae Penllyn ag emyned ar arglwydd a fendithgwn cydganwn i glod ag ati. Yn dy ymyl Iesu ac oedd Iesu mawr, arglwydd i o'r ac yn y blaen, yn dy ymyl ddwyfol un, rwyf yn fwy na fi fy hun, yn dy ymyl meddai Penllyn, a sy'n ryfedd bod e mas o caneuon ffydd, yn dy ymyl Iesu gwyn, ar dy groes ar ben y bryn. Wel, falle mae'r odl oedd yn gwasgu fe, ond cool heads now. O mor llawen gwyn i byd. Wel, i ni, fel cynulleidfa'n deall y bore yma, yn deall beth sydd yn cael ei weid mae pobl o dan fendus. Wedi bendithio'n fawr, mae'r bobl hynny beth. Mae'r bobl hynny meddai Iesu sydd yn cael ei gwahodd, sydd yn cael ei galw, sydd yn cael golwg ar fywyd y deyrnas o blegyd. Dyna sydd gyda ni fan hyn nawr yn tyfu yn y bregaeth ar y mynydd. Mae Iesu yn agor, mae'n agor y llenni, mae'n dadlenni y math bywyd sydd o flaen y disgyblion. A work in progress yw e, cofiwch. O blegyd o ddarllen ac o sylwi'n fanwl ar Efengil Matthew, pan welodd y Iesu y terfaoedd aeth i fyny'r mynydd, ac wedi iddo eistedd i lawr daeth ei disgyblion ato, faint ohonyn nhw? Wel, yn ôl Efengil Matthew, dim ond 4 oedd i gael fan hyn. O blegyd dim ond 4 pysgotwr, mae wedi galw hyd yma. Andreas a Pedr, neu Pedr ac Andreas, dylai ei ddweud Iago ac Ioan. Be sydd gyda ni yma? Y deyrnas yn dechrau egino. Unig albensyca gair Hywel Griffiths o Iemen. Y deyrnas mewn modd embryonic. Y syniad. Y weledigaeth. Yr egin. Yr had. Dyna sydd gyda ni. Work in progress. Rhywbeth bydd yn tyfu, rhywbeth bydd yn ymestyn, rhywbeth bydd yn aidfedu, rhywbeth bydd yn datblygu, rhywbeth bydd yn cynyddu. Ac mae hynny'n cydio yn y syniad o fendith.
Yn yr ysgrythyr, mae yna syniad mai bendith yw bod bywyd yn troi mas yn union fel bydden ni'n dymuno. Fod bywyd yn troi mas mwy neu lai yn berffaith i'n siwto ni i'r dim. Chi'n meddwl am agoriad llyfr Job. Job yn ddyn cyfiawn, Job yn ddyn da, Job yn ddyn diwiol. Job yn byw yn ôl y gorchmynion, yn ôl y disgwyliadau. Ac o ganlyniad oedd gyda fe 10 o blant, ond y peth sydd yn bwysig o'r 10 plant oedd gyda fe 7 mab. 7 mab. 7 mab y tair merch, mae 7 yn rhif perffaith, allai fe byth gael 3 mab a 7 merch. A faint o ddefed oedd gyda fe, ni'n gwybod mae defed oedd yr anifeiliaid dan ffafr yn yr ysgrythyr, faint o ddefed oedd gyda fe 7,000, perffaith. Yn dyw awduron yr ysgrythyr yn bobl, yn dyw nhw. A'r gallu i ddweud y stori ac i gyflwyno neges. Beth yw pen draw llyfr Job? Mae wedi colli'r cwbl. Beth yw pen draw llyfr Job? Mae wedi colli'r cwbl. Dyw e ddim wedi cael yr hyn oedd e'n meddwl bydde'n cyfrannu at fywyd crwn, cyflawn, da, braf, dedwydd, dymunol. Yn y pen draw, yr unig beth, ac mae'r unig beth yn beth cwbl digonol sydd gyda Job ar y pen draw, yw fod y fe ddew sydd yn bolon dod ato fe a gwrando i gwestiynau fe. Bod y fe ddew sy'n bolon deialogi. Bod y fe ddew sy'n bolon cael sgwrs. Bod y fe ddew sydd yn bolon iddo fe ddod iddi gwmni fe. A fanna wedyn y mae emyn Eifion Wyn yn neud fwy o sens fyth, yn dwi? Wrth gwrs dawn nid un bendith mae Eifion Wyn y moyn. Wrth gwrs dawn nid un peth mae yn moyn. Ac eto, un fendith cael gras i'th garu di tra fwy. A dyna'r fendith mae Job yn ei chael. Wy'n cofio bod yn ysbyty Llanelli, pan o'n i weinidog yn gallu manoedd ac yn ymweld o 2 wraig oedd yn digwydd bod ar yr un ward. O'n i'n gwybod yn gwmws beth oedd cyflwr un, ond ddim yn siŵr beth oedd cyflwr y llall. A mae fi mewn ac oedd un ohonyn nhw, ac oeddwn ni ddim yn siŵr cyn mynd beth oedd union i chyflwri, dressed to the nines. Wy'n mynd mas heddi. Oedd un wraig anghyffredin o ddiwiol yn ei siarad beth bynnag. A dyna lle fi oedd hi'n canmol. Canmol pa mor dda o Duw wrthi. Canmol y fendith oedd wedi cael yn yr ysbyty, a'r gofal oedd wedi cael, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. O'n i'n gwybod beth oedd cyflwr y wraig arall. Oedd yn ei hyd ar y gwely'n methu cyffro o gwbl. Oedd ei gancr yn ei asgwrn cefn. Ac oedd hi'n gwybod na fyddai ddim yn dod o'na. Ac yn gwrando hon yn mynd ymlaen, a pa mor dda o Duw o bod hi'n camu mas ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A meddai hon, mae e da fi fyt, a mae wedi bod yn ddathau. Ath y cwbl yn dywel. Ciodd hon i ffen na fendith fawr y diwrnod na, bod hon wedi trywel. Wrth gwrs bod chi'n trawelu a mynd yn fyd. Pan i chi a fi'n sôn am bendithion, bendith dechrau llyfr Job neu bendith yn y modd mae e'n benni. Y mae Duw, meddai Iesu,
Bywyd y deyrnas y mae Duw yn dymuno eich bendithio chi yn fawr. Y mae yn dymuno bod chi'n gwybod rhywbeth, a tipyn o rhywbeth hefyd, o beth yw bywyd gwynfydedig, o beth yw bywyd llawen. Wedi'r cyfan meddai Paul wrthon ni, beth yw y deyrnas? Beth yw bywyd y deyrnas? Bywyd y deyrnas, meddai Paul yn ei lythyr y Rufeiniaid, bywyd y deyrnas yw cyfiawnder, heddwch a llawenydd yn yr ysbryd. Cyfiawnder beth sy'n iawn i bawb. A beth yw cyfiawn? Dwrwch cyf o flaen iawn, beth sy'n iawn i bawb. Beth sy'n iawn i bawb ac i bopeth. A pan bod hynny'n cael ei sefydlu, beth sydd yn deillio pan bod pawb a phopeth yn cael beth dyle fe? Beth sydd â chi wedyn? Heddwch. Heddwch, shalom, os mynwch chi'r iddew. Hynny yw, nid absenoldeb ryfel o di'r annwl, ond i fydde hwnnw'n fendith y bore yma. Bydde hwnnw'n fendith yn o fe ei hunan y bore yma, se ddim ryfela da ni. Ond mae'n fwy na nad yw e. Se pawb yn cael beth ddylen nhw fod yn cael. Dyda ni fywyd, crwn, llawn, well-being. Ni'n rhedeg mas o eiriau oedden ni. Be fydde gyda chi wedyn te? Fydde gyda chi lawenydd. Mewn byd sydd mor anodd i gynifer o bobl. Mewn byd sydd... Ac mae'n ymddangos, mae'n mynd yn anoddach, mae'n mynd i fynd. Heb fod yn besimistaidd y bore, mae ffaith yw hwnna. A nynnu'n byw mewn byd fel yna, oedych chi'n credu bod pobl yn gwybod mewn fan hyn yn ddwfwn yn chwle. Nid fel hyn mae bywyd fod. Nid fel hyn mae bywyd i fod. Yn ddwfwn mewn fan hyn chwle mae pobl yn ymwybodol a chi a fi gyda nhw parti o'n i'n mynd i weid, allech chi... Hynny yw, lle mae... Chymod yn y Testament Newydd, pan bod Iesu'n sôn am ddiwedd bywyd te. Pan bod Iesu'n sôn am lle mae'n byd ni'n benni, lle mae bywyd yn benni, beth yw pen draw hyn i gyd? Gwledd! I chi a fi'n cael pryd o fwyd sawl gwaith y dydd. Os y'n ni'n cael gwledd bob dydd. Mae yna ddydd yn dod meddai Iesu, fydd yna wledd yn cael ei threfnu. Oedych chi'n meddwl bod pobl sydd yn starfo o ddiffyg briwsionin? Oedych chi'n meddwl bod pobl sydd yn sychedu am ddiferin o ddŵr? Oedych chi'n credu bod pobl sydd yn wrthrychau at gasedd yn teimlo mewn ymlaen yn chwle, nid hwn yw e fod. This isn't it. Mae yna rhywbeth am genach i fywyd na hyn, a gwaith eglwys Iesu Grist yw dweud bod e. Teyrnasiad Duw yw cyfiawnder, heddwch a llawenydd. Mae dan ni'r hedyn. Gwynfyd, llawenydd, y gair groeg yw Macarios. Bydd rai chi'n cofio Macarios y trydydd ar lywydd cynta Cyprus. Adwn i fe fyna. Mae'r gair groeg Macarios yn dod o macar sy'n golygu llawenydd, a dyna pam wedi mae'r cyfieithiadau y good news, o how happy, o mor llawen, yw yr un sy'n yn byw bywyd y deyrnas.
Ysgolheigion yn dweithio ni mae'r gair macar yn dod o'r gwreiddyn mac, sy'n golygu i wneud yn hir. I ymestyn, i stretcho. Siwd fywyd yw bywyd y deyrnas, stretched. Bywyd lle mae yna dyfiant yn bosibl. Bywyd lle mae yna aeddfedu yn bosibl. Bywyd lle mae yna extensions. Bywyd di-ddiwedd. Siwd ni te, achos tawyn fel na yw Duw. Pan bod yr ysgrythyr yn sôn am Dduw yn dod mas ar Israeliad o'r Aifft, mae nhw'n ddelwedd ardderchog iawn, fi'n meddwl. Mae nhw'n cael eu tynnu allan o'r Aifft a llaw gref ac a braich estynedig. Chi'n cofio ni yn nyddiad Caniedydd yn canu'r emyn i ddechrau cwrdd yn aml iawn. O deffro, gwisg dy nerth, o brydferth, fraich yr arglwydd. Fel yn y dyddiau gynt a fi amlygad a lliwgrwydd y fraich. Estynedig. Dda, sy'n eisiau gweud dim, se? Na fi'n eich cyfarch chi bore yma. Na fi'n mistyn yn law mas os yn andi mynd i gydio ni di nawr fan hyn o'ch blaen chi, mae'n siei, ond mae'n mistyn mas mewn cariad. Mae'n codi'r plentyn. Mae'n ymgeirieddu. Mae'n cwtsio. Mae'n anwylo. Mae'n amddiffyn. Gwyo graf. Llun o graf lawr yn Llanelli. Y Duw nath ymestyn i'n cyfeiriad ni. Y Duw nath ymestyn i'n cyfeiriad ni ymherson yr arglwydd Iesu Grist. Ac ymherson yr arglwydd Iesu Grist yn ymestyn i gyfeiriadau ac at bobl nag oedd bobl ffydd ddim wedi dychmygu y bydde fe'n ymestyn at nhw byth. Gas rai o'n i tyma ba, wel na dim rai, gas rai tyma o sioc yn Oedfa nath Dylan Rhys i arwain yn yr undeb, wrth iddo fe ddyfynnu, ni di cael ei ar y sgrin ma, God of the Moon and Stars. Lle mae'r awdur yn ei mentro hi. God of the reckless and the wild. God of the gaze. A gair Saesneg am pitain. Na chi di ddim nid prostitute dwi'n golygu a fi mewn rôl yna. Ond mae'n wir! Does na neb na dim, beth bynnag eich bicil chi, beth bynnag eich trosedd chi, beth bynnag eich dregioni chi, beth bynnag eich sefyllfa chi, does na neb na dim tu hwnt. Ni fi neb eriod o ganon ni besau mwr yn blant yn ysgol Sul, dy fe? Ni fi neb eriod mor isel na chai afael yn ei law. Fi lico'r cyfieithiad Cymraeg o, wel, ni'n canu fe chymod, diolchwn oll i Dduw. Nwn danke hale got, dy fe, yw'r Almeineg, fel sef fi'n gwybod, dy fe. Now thank we all our God, with hearts and hands and voices. Llaw sy'n, diolchwn o'ch i Dduw a llaw. Y llaw na sydd yn ymestyn. Un felly ydi Duw. Ac am ein felly ydi Duw, un felly ydi bywyd y deyrnas, ac un felly ydi pobl wedi bendisio'n fawr wedi cael ei stretched. Ni sôn am wirthiau. Meddylwch am wirthiau sy'n Jericho. Wir nawr, mae e'n mistyn braich sa cheis,
Achos cyn iddo fe gwrdd â Iesu, oedd braich sa cheis mor fyr, oedd e ffili cyrraedd gwylod I boced. A mae'n mistyn I braich e, mae'n cyrraedd gwylod I boced, a mae'n gweld bod lot o arian dy fe. Diw o led a hwnde. A mae'n cofio, da wedi dwgu de. Se fe'n gofyn beth na fi, mae'n gwybod beth neith e. Na fi fistyn yn dyma hanner fy iddo syr. Dyma hanner fy iddo syr yn rôd i'r clodion. Fi wedi cyrraedd gwylod y boced, ddwfwn. Ac fe ddath Saceis, ac yntau'n ddyn byr, dyn bach, medde'r groeg, bach. Oedd e'n byw bywyd bach iddo fe hunan a neb arall. Yn trafferth ni'n aml fi'n credu fel Cristnogion yw bod ni'n dechrau o le bach cyfyng. Achos mae tuedd o'n ni weld Duw fel yna. Yr enghreifftiau gorau yw'r ddau frawd yn nameg Iesu. Mae'r brawd ifancant o gedre gweud cymer fi fel un othweision cyflog. Nawr, bydwch yng Ngamddeall o gwbl fi ys un was ffarm am ryw 4-5 mlynedd a enjoyes I bob dydd. Ond fi'n gwybod gymaint o hyn o lot o waniaeth rhwng gwas a mab. O'n i'n fab, ond plis nawr, cymer fi fel un othweision cyflog o blegyd, all byth fo gyda ti ddigon o amynedd, digon o ras, digon o drigared, digon o dysturi. All byth fo gyda ti a hwnna o gwbl I fistyn mas ein gyfeiriad di a cael fi nôl I leoni. Na, medde Iesu'n iddameg, na sa ti'n dod nôl I lewoti, ond ti'n dod nôl I well man fyth. O blegus, sa ti wedi cael modrwy ar dyfus o'r blaen, sa ti wedi cael y wisg gorau o'r blaen. Ac yna wedyn oedd y mab hynna yn y cie. Ni chefais gymaint a mynd gafr. Maen nhw'n gweud bod, pan ych chi'n gweld pobl yn cerdded cwn ar hewl, mae lot o bobl yn debyg iddi cwn. Chi wedi clywed y dywediad na? Beth o reit, beth fi'n credu? A gweud y gwir, mae'r mab hynna wedi mynd yn debyg I afer o blegyd dim ond hedbyto fe e. Yndi wedi mynd yn enni bach cyn tachlyd. Yndi wedi mynd yn enni bach, di am I, wad I hwn a wad I hwn a wad i'r llall. A mae'r tad yma yn siomedig achos mae di sylwedd. Sa ti di sylwedd wli taw? Ti di bod gedre fan hyn achan beth bynnag sydd fan hyn ti pia fe? Hynny yw, le gesti'r syniad na, mae bod hwn I gyd ti hwnt I dafel di chan jawch o ti ma. Mae'r mab ifanca yn cymryd yr expansion. Beth yw bywyd? Byw gyda posibiliadau. Byw gyda posibiliadau. Cael eich herio I geisio cyfarfod cydio yn y posibiliadau yna. Wedi gweithio chi'r blaen, falle mae fenyw, mae hwn yn amserol nawr gyda steddfod y garreg glas. A mae fenyw ni gallu dalan sbido trwy tidras. A dipyn o job I chi sbido trwy tidras a gweud y gwir, ond cas I dala tapin. Ail ran y stori yw bod i'n 86. A gofynnwyd iddi, beth I chi moyn? Chi moyn mynd ar speed awareness course nes, o di chi moyn ser yn eich license o speed awareness course? Fi'n credu bod hwnna'n briliant chael. Yn 86 mlwydd oed, sa I di roi lan to. Sa I di roi lan to. Beth sy'n mlaen da chi yn Tabernacl dod e? A dim lot. Rhyw Tabernacl fi'n meddwl. Beth sy'n mlaen da chi? Dala slac yn dyn.
Beth ych chi'n neud yn oed enw? Dim gwybod ni, chillo. Beth ych chi moyn? Wy moyn speed awareness cwrs. Fi eisiau gwybod sy'n mae drifo'n well. Os bod fi'n 90, neu pryd bynnag. Fi'n benni gyda James Wright. Chi'n nabod James Wright? Newydd i ddarganfod ei fi. Y bardd Americanaidd. Mae wedi ysgrifennu lot am gyfnod y dirwasgiad, y depression a'r tylodi enfawr yn y Midwest yn America. Wedi cael toriad yn ei iechyd, nervous breakdown, ac wedi byw gyda iselder ysbryd a gofid ac yn y blaen ar hyd i ddyddiau. Ac mae'n sôn amdano fi a ffrind ym mi mas yng nghefn gwlad Minnesota. Y blessing yw'r gerdd, y blessing. Os googlwch chi, ar ôl mynd gydre, y blessing, James Wright, W-R-I-G-H-T. Ac maen nhw'n cyrraedd y man yma lle mae yna gyffylen pori, Indian horses. Yn pori tu ôl i'r weiren bigog, tu ôl i'r bard fwyaf. Y cyffyle'r preri yw'r un. Y cyffyle nad o'n nhw'n gwybod dim byd am un ffin na dim byd, ond fan hyn maen nhw'n awr fan hyn. Ac maen nhw'n dod mas o'r helig i'w cyfarch nhw. A welwch chi nawr wrth weld lluniau o'r sioe, a sioe môn ar y dywe. Mae'r ein geffil yn dod ac mae'n pwysio i drwy'n fel. Cystel y gweisio mae eddi de. Mae'n nosi rhwng, mae'n gyfnos. Ac mae'n clywed y ceffylen pori, a na sŵn perta sydd ar ffarm yw anifiled yn pori. Ac mae'n cyffwrdd y ceffyl yma, a'i chlistau sydd fel velvet ac yn y blaen. Suddenly I realize that if I stepped out of my body, I would break. Fi di stopo me la, fwriadol la. Ac oedd James Wright yn gwybod beth oedd torri. Oedd e'n gwybod beth oedd torri yn o fe hunan, oedd e'n gwybod beth oedd pobl wedi torri, oedd e'n gwybod beth oedd cymunedau wedi torri, oedd e'n gwybod beth oedd byd, oedd e'n chills. Suddenly I realized that if I stepped out of my body, I would break into blossom. Eginan talenta I danofal ein tad, blagirwn, blodeuwn fel tyfiant yr had, aedd fedwn drwy brofiad llawenydd a loes yn gynnyrch toreithio cynheuaf dy groes. I chi a fi wedyn bendithio yn fawr. Fe mynd I ofyn cwestiwn personol I chi wrth fenni. Pwy seis I chi? Small, medium, large, XL, o ran I uned, achos ych chi di benni tyfu to, ac mewn byd mor ddifawol, mae eisiau'n siort fi, y gwynfydedig rai yn drienus dost, gogoniant I wenw. Amen. Chi'n credu shiftwch chi nawr I gannu'r emyn ola a cyhoeddi'r fendith hebddo I. Se bo fi'n cael yn dala neu sbidwch a li Porthcawl. Achos ydych chi ma moyn talech chi ddim yn ffain i'n elech chi. Na, ni'n meddwl na'n elech chi. Diolch Berwyn, 757, caner gyda llawenydd a gorfoledd a cyhoeddwch y gras gyda'ch gilydd. Diolch. Ti'n dod â fi?
sy'n arwain gynnes i Rhys, parchediad Dydd, a cymdeithas ysbryd fan, a byddwn gyda